lelapa le santse le le bohlokong. Aaron Mosweu ibile titjhere le lepolesa pele a beha meja fatshe nakong ya lefu la hae. Mosweu o ne a sebetsa ka diphoofolo. O ne a ena le mofumahadi wa hae ha batla ho holwa ke seretse. Ha ho hlokahale le hore ke itlhaloso ka nna bona sefahleng sa ka re tamukane. Ho ile ho ba thata. Ho bile thata tjena hore re imelwe ka ho fela ke ila ba ka qetella ke robeile maikutlo le nna ha ba ke sebedisa Sotho se nepahetseng. Ke ile ka utlwa hore ke kopane le ntho e ke qalang ho e bona ha e sa le ke phela. Mofumahadi wa mofu o ntse a hlaphoelwa sepetleleng sa Pelenomi Bloemfontein. Ka bobedi ba ile ba leka ho baleha kotsi mme ba ne ba tshwarane ka matsoho. Ya ba tisa ho tshwarana ka matsoho. Banna ba sa tsamaya se ba otlanya hohle mo seneng se feta teng. Ho fihlela ka nako e nngwe ha ba se ba le hole haholo le hae mo e kang inele mo seretse se nkang mothinya teng. Mme Mosweu a utlwa hore tsela yo ntate Mosweu a neng a motshwere ka yona letsoho la e jwale le a hlepha ho fihlela le be le motloela. Ditlhophiso tsa tshebeletso ya lepato di ntse di tswela pele. Makgala Masiteng, SABC News, Jagersfontein.